Halo teman-teman, laptop sebesar gajah ini akan kita upgrade. Meskipun dia besar bodinya, tetapi dia lemot kata user. Dan sekarang kita akan upgrade dia agar performanya lebih ngebut. Tentunya sesuai permintaan user, ini akan kita ganti saja harddisknya menggunakan SSD, atau nantinya kita akan kombinasikan antara SSD dan harddisk. Jadi nanti harddisknya akan kita simpan di DVD menggunakan CD, lalu SSD-nya kita jadikan sebagai penyimpanan utama. Untuk serinya sendiri ini 15DB0005AU ya, dari produk HP atau HP. Nah, mari kita eksekusi laptop ini dengan terlebih dahulu kita membongkar laptopnya. Seperti biasa teman-teman, kita akan melepaskan baut pada laptop ini, dimana pada seri ini ada baut yang tersembunyi. Jadi kita harus lepas dulu karet bagian atas dan bawah ini ya. Nah, kalau kita sudah lepas, maka kita tinggal lepaskan semua bautnya, dimana di sini ada satu baut di bagian bawah paling tengah. Lalu jika kita hitung di sini juga ada 3 ya, 1 2 3 dalam satu baris ini. Nah, pada bagian berikutnya, jika teman-teman sudah melepas seluruh bautnya, maka kita akan lepaskan casingnya. Nah, untuk DVD-nya sendiri, ini kita bisa ganti menjadi CD yang kita simpan di dalam CD itu SSD. Kita siapkan SSD-nya dulu. Berikutnya, jika kita sudah melepaskan baut dan DVD, kita tinggal melepaskan cover bagian bawah, dan di sini kita menggunakan alat yang tipis ya, seperti obeng. Jadi kita obeng nyaminnya itu kita masukkan ke sini pelan-pelan untuk membuka soket-soket kecil yang mengunci dari atas dan bawah. Jadi kita angkat seperti ini ya teman-teman, kita buka pelan-pelan sampai nanti bisa terangkat. Kita tutup sedikit, kita buka dari bagian depan sini.
Nah, jika sudah terlepas semua bautnya, sekarang kita bisa mengangkat ke cover bagian bawah. Dan ini adalah harddisk yang akan kita ganti menggunakan SSD. Lalu si harddisknya nanti kita masukkan ke sini untuk mengganti DVD menggunakan CAD. Kita akan lepaskan dulu harddisknya. Namun teman-teman, sebelum melepaskan harddisk, alangkah baiknya kita lepaskan dulu baterainya. Nah, video ini sebetulnya menjadi panduan juga buat teman-teman yang mau mengupgrade RAM ya. Jadi pada laptop ini ada slot tambahan RAM. Jadi di sini teman-teman bisa menambahkan RAM atau mengganti, misalkan ini hanya 4, nanti bisa diganti menggunakan 8 GB misalnya. Namun di sini saya tidak akan melakukan upgrade RAM, hanya saja saya hanya menambahkan SSD saja. Untuk RAM-nya dibiarkan saja seperti bawaannya. Nah, untuk mengganti baterainya seperti ini ya, diangkat lalu ditarik. Jadi teman-teman yang mau mengganti baterai caranya seperti itu. Lanjut kita ke proses melepaskan harddisk. Jadi ini biarkan saja, kita coba lepas ini bracketnya ya. Kita lepaskan bracket harddisknya, lalu kita coba angkat pelan-pelan dan sekarang sudah terlepas. Lalu kita keluarkan harddisknya dan sekarang kita ganti menggunakan SSD ya. Harddisknya kita simpan dulu untuk nanti kita pasang. Oke, kita pasang kembali bracketnya, lalu kita pasang baut bracket tersebut. Kita pasang lagi agar nanti tidak oglek ya, atau tidak longgar. Nah, jika sudah, lalu kita pasang kembali baterainya ya teman-teman ya. Baterainya, jadi kita di sini ada soket, ada dudukan nih, kita dorong dulu. Kita dorong, lalu setelah itu bagian depannya kita tekan pelan-pelan. Dan kita pasang kembali baut-bautnya. Nah, sekarang kita coba pasang ya teman-teman ya. Kita pasang casingnya. Untuk kita lakukan pengetesan terlebih dahulu. Karena pada SSD ini sudah ada Windows-nya, sudah ada operating system. Jadi kalau misalkan kita nyalakan tanpa harus menginstal ulang ya. Nah, teman-teman juga saat membeli SSD sebetulnya bisa request SSD yang sudah terinstall operating system ya, terinstall Windows. Nah, agar engselnya tidak patah saat dilakukan pengetesan, biasanya saya menambahkan baut pada kedua engsel bagian kanan dan kiri. Jadi saat laptop ini dibuka, nanti engselnya lebih kuat ya, tidak rentan patah. Nah, sekarang kita coba tes nyalakan terlebih dahulu sebelum kita rakit secara utuh. Sepertinya baterainya habis, coba kita nyalakan lagi. Nah teman-teman, ini SSD-nya sudah terbaca ya, jadi dia langsung booting ke Windows. Karena memang
sudah terinstall Windows pada SSI tersebut, jadi saya tidak melakukan install ulang. Lalu kita tes teman-teman, kita cek di folder untuk SSD-nya ya. Nah, ini SSD-nya sudah terbaca 111 GB. Oke, jika demikian kita matikan lagi untuk kita pasangkan harddisk pada bagian DVD menggunakan KD teman-teman. Nah, di sini saya sudah menyiapkan KD-nya untuk kita ganti pada penyimpanan DVD. Nah, ini dia KD-nya teman-teman. Ini serba hitam ya. Nah, ini KD-nya. Kita pasang harddisk di sini. Lalu kita kasih baut ya, minimal 2 di bagian ujung sini. Nah, biasanya kalau kita membeli KD itu sudah dilengkapi dengan baut ya teman-teman. Oke, kita pasang. Kalau saya biasanya hanya menggunakan 2 baut saja teman-teman ya, karena yang penting di bagian ujung ini ya, karena kalau ujung di depan ini saya rasa tidak perlu karena dia sudah kuat dengan soket ini ya. Nah, agar saat dipasang si harddisknya ini tidak terlepas, kita pindahkan soket ini ya, kita pindahkan dari DVD ke KD-nya, jadi kita lepas bautnya. Kita lepas, lalu nanti kita pindahkan. Terkadang kita membutuhkan beberapa obeng dengan berbagai ukuran ya, seperti ini, meskipun sama-sama kecil tetapi dia bagian ujungnya itu berbeda. Nah, lalu kita pindahkan teman-teman ke KD-nya ya. Wah, ini berat nih, kita tarik ya. Nah, untuk KD baru itu biasanya dia agak sempit, jadi kita bikin lubangnya lebih lebar dengan cara kita putar menggunakan obeng. Nah, lalu kita coba masukkan soket yang tadi, bautnya ada di bagian sini ya, yang dekat ke lekukan ini, agar saat dipasang itu menjadi pas. Karena kalau ini terbalik saja itu nanti bisa tidak terpasang ya, karena ukurannya berbeda atau soketnya berbeda. Lalu kita tambahkan ini penutupnya. Nah, sekarang sudah rapi ya, jadi tinggal kita pasang saja di bagian DVD. Ini kita lepaskan dulu chargernya, usahakan tidak ada konektor listrik yang terhubung teman-teman. Kita balik lagi laptopnya untuk kita rapihkan ya, atau kita coba rapihkan dulu. Caranya kita tekan seperti ini ya, kita tekan-tekan di bagian ujungnya agar soketnya kembali saling mengunci seperti itu ya, sampai bunyi cekrek gitu. Oke, jika sudah, lalu kita balik. Dan KD-nya kita masukkan ya teman-teman. Nah, ini bisa lurus seperti ini ya. Kalau sudah lurus seperti ini artinya ini sudah terpasang dengan rapi. Sebetulnya teman-teman juga bisa mengganti ini ya, jadi kita lepas lalu kita pasangkan ke sini. Itu opsional saja ya, bisa menggunakan bawaannya atau kita lepas dengan yang baru untuk penutup KD-nya. Nah, setelah itu tinggal kita pasang semua bautnya teman-teman.
Oke teman-teman, baru saja kita selesai mengupgrade laptop ini, menambahkan SSD dan menjadikan harddisk sebagai penyimpanan tambahan atau partisi D. Dan kita harus pastikan dulu bahwa SSD dan harddisknya terbaca. Nah, untuk partisi C ini adalah SSD, dan untuk D dan E ini tentunya adalah harddisk teman-teman. Untuk itu kita format saja harddisknya, karena kita sudah tidak membutuhkan lagi Windows yang lama. Jadi yang D ini adalah C yang lama ya, sekarang menjadi D. Nah, ini bisa kita gabungkan antara D dan C. Kalau tidak bisa di format, ini bisa ke sini ya. Jadi di disk PC kita klik manage, lalu kita ambil ini, kita ke disk management. Nah, di disk management ini kita bisa format satu persatu ya. Dimulai dari D kita format, atau kita delete volume dulu, kita yes. Jadi kita klik kanan tadi, lalu kita delete volume ya. Dan ini juga sama, kita delete volume, kita pilih yes. Nah, setelah itu kita buat partisi baru, new simple volume. Kita next, dan next lagi, lalu finish. Nah, ini juga ya. Nah, yang sisanya ini yang E tadi kita klik kanan lagi, kita klik new simple volume, kita next, terus dia menjadi partisi E. Nah, sekarang D dan E nya itu sudah menjadi kosong ya. Jadi tidak, sekarang ada 3 partisi C, D dan E. D dan E ini adalah harddisk ya teman-teman. Nah, jika teman-teman tidak mau kebanyakan partisi ya, D dan E pun ini bisa digabung menjadi satu ya, dengan cara lain tentunya. Tidak bisa dari device manager, karena ada beberapa yang tidak bisa di format dari manage tadi ya, harus dari awal saat kita melakukan instalasi Windows. Oke teman-teman, demikian cara upgrade laptop pada laptop seri ini ya. Jika teman-teman memiliki pertanyaan, silahkan cantumkan di kolom komentar. Terima kasih sudah menyimak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.